Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, ende ar ekkán alamot sual gorí aiyér. Ede UN card ekkán tuli diye, leká hodún loiyaré, yián amma yián ki óiye de, keén óiye de, héndilla fusár gorédde asé. Hári cúkuriya, mor bái yián. Ziyán ekkán India buli hoó, New Delhi hoó de zaga yiánor mazé New Delhir hókumote elan goijjé de yián buijjó né? Hondilla elan goijjé yián óile Pakistan loi India loiyaré larái ónor zoriya mabala gín ódduwa bekkún. Te eçé hoódde ki India New Delhir hókumote elan nama ekkán niyalai diyé de yiánor mazé hoódde ki bekanuni táikke de tará mo bekanuni táikke de Indiar mazé, bekanuni táikke de manúic híinoré de asé. Mula naingi do piyele puso he size soya mujo wanjana Bangladesh naingi damia piyele puso kaya mumia to chunde ne ya bi bine siyaro ayo peta do ma doka de mia te dibiyo ne tanjare India fo Myanmar တာဝန်ရှိသူတစ်ဦးက ရန်ကုန်ခေတ်သစ်မီဒီယာကို ပြောပါတယ်။ Yián mazé hoódde ki, añára Rohingya eriya. Eçé Rohingyar nam dóijje Bangladecittar nam dóijje. Ziín bekanuni Indiyar decór mazé Rohingya de baade asé Bangali ókkol bekanuni Indiyar mazé táikke de híinoré dóriyaré UNHCR or sarak motafek taráre dóriyaré nizor zagar mazé wafes diya zaibo, hén hoódde riya. Añára Rohingyare, añára Rohingyare Bormat dibo, Bangali ókkolore Bangladecot foóñsai dibo, zar zar decór mazé taré taré dóriyaré foóñsai dibo, hén hoódde riya. Buijjó né? Te yar age 14,000 Rohingya ókkolore Bangladecottún dóriyaré giya Indiyattú, Indiyar hókumote dóri, Indiyaye de asé doijjar mazé kessúre bácai dil, ar kessúre de asé Bormar hókumotoré gosái dil, ítara de asé bicí dure bóle hín. Manúic nai de héndilla ekkán Rengunor dóbore zaga híyanor mazé taráre tákibolla ijazot diyé, zaga gorí diyé. Rohingya ókkolore, buijjó né? Te yá yó aró ziín asé, híinoré de asé dóriyaré Bormar mazé foóñsai dibo. Bangladecót óile Bangladecót foóñsai dibo, Bormar decót óile Bormar decót foóñsai dibo. Tóile eçé hotá keran hál gorí hoiyé. Mula naingi do piyele puso he size soya mu yo Rohingya no Bangladesh naingi damia. Eçé ki hoiyé hoó né? Nizor woton ziyán asé híyanot dibo de no. Nizor woton, añárar woton de Arkan. Añárare Arkan state ot dibo de no. Bormar hókumotor átor mazé gosái dibo de. Ba, ehón de Arkan to báñgi giyé goi Mog bagir kobzar mazé. Héçe de ehón maramari mora ókkol soler. Solile añárare ki héçe dibo né? Mog bagir kobza no óito añárare héçe dito buli híya hotá accíl. Ehón zeto Mog bagir kobza ói giyé goi, military zaiyaré hono héçe añárare Arkanor mazé foóñsai di no fare. Dibo de hoçé? Indiyar hókumot loi ar hotá hoiyaré, Bormar hókumot loi Indiyar hókumot loi hotá hoi, Bormar hókumotore gosái dibo. Natala diye manir mor bái. Añárar decór mazé uwa, añárar Arkanor mazé, Mongdo, Butidong, Ratinor mazé, Yengunottú de asé, natala ókkol ani aniyaré de asé, Rohingya zaga ókkol haçi loiliyaré gór bañdí dil, goru gari dil, saikká dil, baade asé zobin dil, añárar Rohingyattú haçi loiliyaré, héndilla goríyaré, héndilla natala dóilla goríyaré añárare zaga dibo diri. Buijjó né? Héçe ki añárare saikká, gari, goru gari, zaga zobin hín ki dibo né mor báiyain? Hín añárare norom faiyé de tolla, añárar gín haçi loiyaré natala di faijjé diri. Yá añárar ehóno Yengunor mazé Yengunor hókumot loi ar hotá hoiyaré dibo de héçe, ar hono hín dibo de, hono híyan biccác nai. Ar manúic ín hoddúr dibo de, yiánor foijjonto ekkán guarantee thíkana nai. Buijjó né? Ei hísabe, diya asé uggúa India for Myanmar, Ta wanci ru ta uwa bebadi. Uggúa zimmadar. Hormá zimmadar India uggúa edi asé. Zimmadar, zimmadari adai goré de héndilla uggúa maincé. Rengunor, Yangon Daingor, kette ta den thana do, piyo jadi. Kette media ho ziba ho, ibare di asé hobor diye, en hottiriya. Hísabe dórile buzí faribo buli acá gorí, beci lamba gorí lekí. Onora e fori tori só, só iganor hoibolla kucíc goijjum diri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.